Nazywam się Janusz Jan Błasiak i oprócz takiej śląskiej powiastki westernowej pod tytułem Nazot wygrałem jeszcze w Mikowie konkurs Napiszemy to po naszemu i to, że chciałbym zaprezentować. Jest to list do S. Moja Rostomiło przeprzono stareczko. Siedza se teraz w waszej izbie, zarowele w okna, tak jak to wyście se siodali i też, jako wy, dziwą się na plac, na pole i chałpa od sąsiadów. Ponoć jakbyście wy zaglądali, to się nikomu nic nie straciło. Teraz godają na to monitoring. Wzięło mnie na wspominki i chciałbym se z wami połosprawiać, no ale kiedy się nie do tak, to trzeba inaczej. Biera pisok, szkartka i szkryflum do was pismo. Mono ostatni, na zicher pierwsze, jak to pięknie wyśpiewał Richard, rod mi śpiewok. Wetna się, co wum by się tyż zdał, bo wyście dycki byli po przodku. I rozeście przecaś się dali przynos, to je przy hajnelu, pyjcze, rąku i mnie. Tuż zicliście se i my słuchali ciężkiej, zieleśnej muzyki i to na całki karpinter. Wiele się ino dało pokręcić. Ja wyście dycki radzi siedzieli z nami, przymykali swoje modre oczy i kiwali głową te wasze dur, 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 je, je, je. Teraz se tak myśla, co wyście mało wiela słyszeli przez ta waszą lekko głuchota, chociaż jak kiedyś słuchał stuplowaną mecyjo Lenona, toście przy poprawianiu dudlika nogle spytali, to śpiewo ty, którego oto zaszczelili? Ja, wy kobieta ze początka 20. storoczu, moi starka, u której na klinie zaszmatlany we gorkich keckach i z opaskach siedział i zaglądał to na rozhajcowany do czerwoności żeleźnią, to na wasza uwożną mina, jakieście miło sprawiali o utopcach, co przy pidle na radziejku siedzą, a o żartych po barzołach smykają, a kludzą ku gardawickiemu przede wsiu. Albo jak wiatr na podzim szkamrą i jęczą we szparze przy oknie, to się dowiedział i że to meluzyna łazi po polach, a sznupie swoich potraconych kaździecek, a kej żeście widzieli, co mi się oczy już gichne robią od stracha, toście stowali się jacyś szkowroźni i na chromo bo chromo nuta śpiewali Moż sam meluzyno, mąka, cukier, to dla twoich dziecek futer. Nie wiem, jak i czemu, ale zaro robiło mi się jakoś kej lekko, gorko, a śnik, co skądś woros przyleptał, stował się jak najlepszy maszket. Co do maszketów? Ja, teraz to we sklepach je for bumbunów, szekulat, kejksów i roztomajtego toworu. Nie czastoć we raji południa, a do takiego wozyczka ze giterkami idzie se nakłaść tela tego wszystkiego, wiela się ino dowucić. No i jak się mo za tyle pieniędzy? Ale jową godą, co te pięknie obleczone maszkety nie są tak dobre, jak te poslepiane szkloki kopalnioki ze waszej tytki, coście ją kukali po kapsiczkach. Albo te przeleżałe we waszym szranku jabłca, przy których te posztrajkowane lakwarbą w konsumie są choby płonki jakie. Co wam jeszcze powiedzieć? Aha, byłem w wojsku. Trochę wrajzował po morzu, kreście se tak fest chcieli łowoczyć. Jową godą. To jest piękny widok. To jest tak, chobyście stanęli u największego bambra, na największym polu, kaj reszcze kona kosa, wiatr popertuje kłoska i całki pole zdowo się ożywać, a miechtać na roztomajte odcienie złota, modrego habru czy rdzowego murcka. Mi się zdało, one wejrzyni, to i wom tyż się by zdało. A na lato, jak przyjechał na byzuch we białej jubce ze modrym kraglym,
to byście se myśleli na miarze myśleli. Tak jak jo se na woschyrnie myśla i ze przonim zasia do onego pierwej zaglądu. Chcę wam powiedzieć, lepiej nie skoro niż wcale, co we moim żywobyciu były cztery najzocniejsze całki przonio kobiety. Wy, starko, mama, żoneczka, no i cera, z których sam tukej złostały ino te dwie ostatnie. Moi babeczce i cerze wetna się jeszcze roz, bylibyście fez, ale to fez radzi. A i one wą też, bo kej przają mnie, to i wą by pszoły, bo jak to godają, jaki potek, taki skrzotek. A wy i jo bez mała byli fest nasia podani, i ze wyglądu, i ze natury. O polityce nie byda z wami godą, bo wiem, co o głupielokach jeszcze nigdy nie radzi słuchali, a tak po prawdzie, to wszystko jest zowdy jednaki. Ino wtedy łowdy kaboty mają inkszy muster ablik. Za oknem po leku robi się ćmok, by tak kończył, chociaż tela by było jeszcze do rozkludzania. Ida, bo mnie wołają, zajtry, albo nie skorzy przyda na dważ dynkmal, zapola świeczka, i zaś se porozkludzomy, takoby przy żeleźnioku. Aha, chyba, że jeszcze na koniec coś wam powiem, a raczej przeczytam, przez to dzięka waszemu pytaniu we moja forsztela i kładzeniu roztomajtych godek we mój usądek, to czasem coś mi się nasz kryflo. Tuż posłuchajcie. Dziwą się zalał za okno, kaj stoi ławka. W rogu placu pod drucianym płotem na kerydycki siodali starka, kej słonko poczło grzoć szajnym złotym. Teraz ławka pusto stoi, miejsce dla wostarko sztyć sam je. Wiecie, okróć się hań stroi i tela długsze stały się dnie. Hneda klapsa, gdzie kwitła, ta pod kerum siodaliście se. Z brzuski mumy nowo mietła i kos musi sam kaś blisko je. We małej izbie delówka się świeci, ni ma sam wertyka, ani łóżka, a dusza starki kasikej leci. Kaj indzi przydeptują drożka. Mieszkajcie se spokojnie tam. Chyba hani zima nie ma wam. Wiecie, świat całki rozkwito sam. I ida. Ino trocha żol co są. Teraz już rychtik musza kończyć. I musza iść. Tuż trzymajcie się, łostuńcie z Bogiem, moi stareczko. A mono kejsiś, spotkamy się i wejrzymy zaś nasia i polecimy Ani do naszej izby boja. Tak by to było, stareczko. Dziękuję.